K1, małe rękawice, kategoria wagowa do 85 kg. Mateusz Myszkowski kontra Adrian Długaj. A już chyba wszystko dogadane. Sędzia woła zawodników. Przekazuje ostatnie wskazówki. No i zaraz się rozpocznie. Jest to też najcięższa kategoria, Gotów. z jaką dzisiaj będziemy mogli obserwować. 85 kg. O, od razu mocne. Tak jak właśnie mówiłem, Mateusz Myszkowski jest znany z tego ofensywnego. Nie obracaj się. Ale to nie ulica, przypominamy, tu trzeba troszeczkę też techniki zachować, bo można się nadziać. No i właśnie nadział się teraz na lewy prosty. Ale Ale go zgasił tym prawym kontrującym. 2, 3, 4, ależ to było dobre. 5, 6, Mamy liczenie. 7. No i chyba Tutaj wszystko. posłucha się znowu wskazówek Pawła Hadasia, który mówi: uderzasz sierpa, kontrujesz prawym. Zaraz zobaczymy. Próba low kicka. Zmiana pozycji. Piękne, piękne. Prawego, prostego, bo ten sierp wykończył całą sprawę. Zmienił 6, pozycję, 7. ale atakował Jeszcze chyba wstanie. Wszystko okej. 8. krótkim sierpem. Mateusz Myszkowski chce walczyć, naprawdę Wszystko charakter walczymy. godny podziwu. Walcz. To zakończy się nokautem, Oj, ten back jest trochę za daleko. Poślizgnięcie, to nie był Wszystko knockdown. okej. Walcz. No, Długaj tutaj będzie snajper, czekał na właśnie Ten high kick przyszedł. wystrzelić. Nie obracaj się. Stop. Tu chyba ze Stop. sportaniem Nie walki obracaj Mateusz się, bo Myszkowski będzie trochę upomnienie. technicznie. Znaczy teraz jest też naruszony i tutaj te jego szaleńcze ataki no naprawdę mogą skończyć się nokautem. Ale wycinka. 2, 3, Dawno nie widziałem 4, takiego 5. knockdownu. 6, Nie no tutaj, Trzecie liczenie 7. będzie koniec. 8. ja nawet nie wiem szczerze mówiąc, czy Stary to zaliczę koniec. jako knockdown. Co? Mamy tą metodę tutaj. Nie, jednak będzie walka dalej. Sędzia chyba sam musi dopytać, czy tu jest po prostu 3 liczenia, koniec walki. 3 razy 3. Tak, koniec walki. Koniec walki i dobrze. Koniec pojedynku. Bądźmy szczerzy, Mateusz Myszkowski już był na tyle tutaj naruszonym zawodnikiem. No nic by w tej walce już nie ugrał, a mogło się skończyć dużą stratą zdrowia. Brawa oczywiście dla Adriana Długaja, no niesamowita akcja. No i ogólnie tu było widać tą różnicę, że jednak Adrian Długaj trenuje w profesjonalnym klubie, jest prowadzony przez trenerów, a Mateusz Myszkowski reprezentuje Myszkowski tym. Może trenować, ale widać, że jednak ta różnica poziomu była zbyt duża. Czyli można powiedzieć pierwszy mistrz mecz na tej karcie walki. Tak, ale charakteru oczywiście tutaj Myszkowskiemu nie można odmówić. Tak, tutaj naprawdę dostawał, upadał, wstawał, pełen szacunek za chęć do walki. Ale ciekawa walka, która no, na pewno ożywiła tutaj też publikę. Mamy tu jeszcze powtórki z najlepszych momentów tej walki. No i zaraz będzie to wycięcie, z które... W pierwszej rundzie wygrywa Adrian Długaj! Adrian Długaj zwycięzcą tego pojedynku. No a my po króciutkiej przerwie zaraz przechodzimy do 9. walki dzisiejszej gali.